we believe and declare that 2025 will be the year of manifestation. The Bible says that Jesus said, "I'm the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me." But for us to be born again, or for us to enter into the kingdom of God, we must be born again by the Spirit of God. That is the work and the ministry of the Holy Spirit.
Haleluya, haleluya, haleluya. Yerebe satararabakotorebe. Haleluya, haleluya. Boso binakatati kumandana kalaw na matakabi na kanikuha. Boso binakataki kuhaya, boso binakataki kuhaya. Oh, ni dedere. Sungko-sungko tuta boso binakataki kuhaya manda. Langiti na adana. Dedere na kalaw entang karaba na matakabi na kandainday. Bakang betena, minta boso binakataki kuhaya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, labutan ng daw ni Same. Kaya tebito na bosonggo, nandina ni bosonggo. Same rosong bulkarua, nakanatikin na itolu. Iyo, kalau sama-sama. Nisa sama-sama nga. O kemuninda utiko na nonra baka binaka na Israeli na mataka binaka tende sukolo tumada minda baka binaka tiki ko amanda baka betena mo zabutendo na bossa baka betena mo zabutendo na bossa hey na kalongo saru binaka bekenda haleluya haleluya ninda tu baka duan da reda lesuna non da bulla da reda na bunuan da sama itukina hey na kalongo na kalong Vai kau timai na kalau na nonton tuin bola. Endondonu ko endondonu. Endondonu ko me baka binaka mata ka binaka dai sing wala ngaya. O ko tiko bate kay kenda. Na mata ka binaka dai. Baka betena mo bosu binaka tiki ko ya. Sini endondonu mo ngalu. Kalau kau na kalau binaka. Haleluya na kalau butu niau na kalau ndo bai baru taki. Kalau da mana na kalau ndo bai baka bulai. Kalau ndo mesreki yana kalau darung garaba. Oh kema mirokobi kemuni yana mataka binaka dai. Binaka makalebo na niya mami kalau nandina naman ni bosa yana mataka binaka dai. Nindaw tiko na nonra baka binaka na lube muni. Na mataka binaka dai. Baka dai taki kemami na madiu tingkawalu rusong abulu. Yana bunu ba songo ni kinale ruos le tolu. Na adamu kemuni sa tiko na kemami maliwa. Kemuni sa tiko na mataka binaka dai. Turanga kimami baka binaka taki kemuni na singa ni kuwa. Kimami sa tambora na songo ni binaka kimami tiku kina na mataka binaka dai. Kalau lebu na yalo tambu kimami sa kinda bagi kemuni. Baka saw mandanga buwa na mataka binaka dai. Oh turanga binaka baka lebu na mataka binaka dai. Kemuni ni na baka mata utaka na ni mami songo ni. Turanga na bay tubo na bay sere kimami na langata. Na bay masu na dambo na nomani bosa na baka tabulidi bay kimami. Kimami baka din takaturangan ni liutaka. Kimami na baka roko tagi kemuni. Kimami na tukuna na mataka binaka dai. Ni kimami bimbiu ke kimami kune kakana. Na mataka binaka dai. Ni sarui kalau yalon dina. Ni rui kalau binaka. Labuta na lele cerma tolu rusang bulkaba. Turangan na nomani loloma bau na bay mataka. Mataka binaka dai kimami bakila. Na nomani loloma na mataka binaka dai. Keturangan saat kata leno nomani bosan ni sa kalebu na nomani yalon dina beke mami. Na mataka binaka dai. Binaka makalebu na mataka binaka dai. Binaka makalebu turanga kimami lakumay na yalo ng Andre. Na yalo na namaki turanga matini kimami kila. Turanga indo na bosa may beke mo ni turanga. Roni basi ka kina na beisaw, basi ka kina na bula, basi ka kina na binaka. Na mataka binaka dai. Binaka makalebu nomani bosa. Turanga varau taki me kime baka tabuli dikina ninto laban ng dilinga kimami baka yalo. Turanga na kena lutu na nomani bosa. Na mataka binaka dai turanga na yalo lutu ng gele binaka. Basi ka turanga me kimami buota ka na buwe kili. Na mataka binaka dai. Binaka makalebo na mataka binaka ni kuwa. Boni ngaw na kimami sale babe kemuni. Binaka makalebo ni na liutaka na songo ni binaka ngo. Binaka makalebo na kalelebo ni na baka edora. Kimami ngaraw na kimami balusiya be kimani na babi ni binaka. Dedere tigo na yadam ni senga tan lindo na yada kimami masuta na yadam ni nga chisu na ni mami turanga kay bangang bulan daw lolo mantina. Doon. Amen. Hallelujah. Alam mo nga bele ruwa simbarang ani ondambe. Lulu mandanga bero le ruwa na mataka binaka dai. Kita makira na mataka binaka ni kuwa. Hallelujah. Ni andra binaka sungkolotu. Haleluya. Andra binaka sumusungkolotu. Sa andra binaka.
Haleluya. Sembarangan inta tosean na matakabi na kanta inday. Laut ko na bikin tabaki. Enta na talada tiko indo nawe kanta. Leo ni lotu na matakabi na kanta inday. Kasi akuila na wai. May na zone 19. Haleluya. Dapat binakatiko. Ero ni babu tukan na takatiko na binaka ni kalo na nantunduin bula. Laut ko pagangandi ang kasi. Nanong tamas. Alis semua ko ni silandi bay ngandi talengko. Amen. Dapat kami binakatiko na kalo na matakabi na kanta inday. Nanona binaka weekenda. Singa binakatay. Ito tumatang kami nalinganda. Taladi ko ito ko na matakabi na kanta. Turanga ki mami sapa binakataka. Turanga nang dina no minibosa ki munina ni mami ronro. Nabuni ni mami koko. Matakabi na kanta inday. Ki mami talada tiko ng bulan ni no munita matang. Kasi nawai. Turanga na lakalako mga ngande. Ki mami waka binaka. Yang baki binakan din na ki mami. Hallelujah na yang baki ngo. Turanga na no muni binaka na lauray ki na ni mami bula. Na matakabi na kanta inday. Kimami sa talada na nonambula turangan. Ni maroroya, ni besotabi na ngangandre tu. Barumbimbiw na matakabi na kanta inday. Kimami masu turangan na sotaba na nonambula. Usibi turangan no muni na maroroya boli na lako-lako. Yadyo ni Australia na kanang laidaka. Kimami sa babi na binakatagi. Kimami binakabakalebo na no muni biba kalunga tataki. No kay rokovi tigo na edha muni. Kimami masu siya na edha tani. Adha nga ilbe muni o chisu na ni mami turangan. Kaya bang bulan daw loloman din na doon nga. Amen. Amen. Hallelujah. Sabi na ka na, toro tigo na nga binakang ko. Na matakabi na kanta inda, pabi na binakatakati ko na kalonin, daro niya, tigo may bakalelew. So, mandang ko. So, hallelujah. Pabi na binakatakati ko na daro ni may indambe. Daro ni may sokalo bata. Na matakabi na kanta inda. Na bukungan ni Belu taki, taltalang kasi. Na matakabi na kanta inda, matalang akiner na buki-buki taltala. Ang kasi ni lotu patala kinair na kena buka-buka. Tor nang ona binakong ko, may kinta bagi kenta andon dua kete sara. Na mataka binakanta. May nawasi ni koro ng bandua, kinawasi koro basa nga bulka bitu. Sinungula dapat na sumusungkol ito may tobata. Hallelujah. Dapat susung matanga na ba na kalonda. Kinta bagi ito na mataka binakanta inday. Hallelujah. Sinungula dapat biir na wekanda iratigo singa ito ko bagandua na mataka binakanta inday. Nisa kinta bagi kete. Sumusungkol ito kinta bagi ramanda. Nakabakalebo no munding ita ki wala ba senta mo may tingitigan ni songgo niya na matakabi na kanta wakang bauta endo na tikin ay baro ta katuna kalong baleti ko na matakabi na sino ngala dabir na sarsar ti ko may na watabatonggo na matakabi na kanta inday na YouTube watalang akin na Facebook sumusungolo tu kinta ba kiramanda may kinoy na sino kimamisa kinta ba gikemuni na matakabi na kanta inday. Hallelujah. Baka binataka ti ko na kalong ni rin sotabi ti ko na nondong bula andon duwa singa sintori kenta bang balabo kira sari tigor to na tim ni ai tir to na ko tumay bekenta nondo itugutugu ni bengarabi na madaw sa tuilyo ni sambula vinaka na itukutuku me kadhiwaki membaleta na nonda bengarabi na loma ni madaw ongo na singa moniti anda sawe waka ongeti menda sema bata na nonda lolo kena masu waka isongo lotu. Na singa tu city na vitu na kaloko na kavi na wuli ni value taki se ministry leadership training. Sakirei moniti ko keve kina na liu kei na buke mai na vei wase kina linga ni bengarabi keve na World Harvest Center. Na waseti ko kina na ripote ni nonda vei wase ni koro. Wakambimbi na nonda waka na mata kina pastors and leaders school kina nonda family day. Na wuki lulu na vitu na kaloko na kavi na nonda sota wakasel na nonda vei wasi ni koro. Ongo membaleta tiko nga na nonda tumberi wakayalo na loma ni madawa. Da sakirei menda wako tamay na nonda online sale report na vei madawa. Ongo na vei wuke na kena dikebi tiko na nonda tumbu wakay songo-songolotu. Na singa wakarawai na ono kina vitu na kaloko na matakalelai na wakay tiko kina na nonda masu wakay songo-songolotu na nonda wale ni lotu. Wasini koro na bengarabi tiko na singa wakarawai mayongo wasini koro namba rosanga bulka vitu rosanga bulka walu rosanga bulka diwa kina tolu sanga bulu ongo embalete tiko ngana nonda wakawarau na lotu na singa tambu na madao mayongo na nonda ngauna ni lotu na lotu wakababalangi na walu na kaloko na mataka nonda lotu na wekanda na India na walu talanga na kaloko na mataka na Harvest Plaza na lotu wakabiti na vima manitini kina lotu nonda na tambangone na lima na kaloko na kabi. Get ready for a truly special event. You're invited to be part of the CMFI Africa Missions Conference from November 21st to 23rd, 2025.
This year is incredibly special as we celebrate 25 years of carrying the torch of the Great Commission into the continent of Africa. Imagine witnessing firsthand the incredible work of God that's profoundly impacting Africa. We've put together a comprehensive travel package for just 10,000 Fijian dollars per person. This package includes return airfares, accommodation, all travel logistics within Tanzania, including bus and boat transport in Dar es Salaam and Zanzibar, and a unique opportunity to visit the Maasai tribe. Don't miss this incredible opportunity to celebrate, learn, and be inspired with the Great Commission. For further details, please email us at cmfiafrica2025@gmail.com. We can't wait to see you there. In a world where challenges like drug abuse, domestic violence, and broken families affect so many lives, our communities need hope and guidance. Who will lead with courage? Who will stand ready to serve? World Harvest Institute invites you to the Pastors and Leaders School, a space where leaders, pastors, ministry workers, and missionaries gather to be equipped for this generation. Happening August 18th to 29th at the World Harvest Center, this year's school offers two powerful lessons: crisis intervention and introduction to codependency counseling. Gain practical tools to address crisis situations within your communities and learn to walk alongside those dealing with codependency. Our guest teacher, Dr. James Barber, brings years of experience to equip you in serving your community with wisdom, faith, and practical skills. Registration opens this August at the WHI office and at the WHC foyer on entry. First-time participants, please bring your birth certificate and 2 recent passport photos. Registration fee is $100 for first-timers. Each unit is priced at $200 for local students and $300 for international students. It is also open to the wider body of Christ. This is more than a course. It's a calling to prepare yourself to be God's hands and feet in a world that needs hope. Will you answer the call? Join the Pastors and Leaders School and be equipped to lead, counsel, and bring hope to those around you. Haleluya. Sabi na kabita ka na kurin itugutuku na matakabi na kaniko endua nga na form nga ni nontabiala ko Afrika kala na foya tantabe chukina na dorbo ke baka biala ko Afrika na form nga ndaro ni makatawana sa tuko iluya bikenda na matakabi na kantainda. Talang akin na may na college sa tatong nakatiko may na principal may na college na bakal form beira na ngone na vocational dola tiko na Singapore bukan ko na wito tiko ni singa na kena may songo na bakal form sa ngandre bitiko bikenda na lew ni zone andon dua ke tiko na numongone ano mo iko kera sa buli tu baka bo sa kere tiko no principal ke baka roni kera bia buli sa dola tiko na form na songo tiko na madongo na Singapore bukan tebi ko tiko sa mtuko no baka tiko ndo ngone pako tiko ela ka ni mele bakal form na matakabi na kantai. Haleluya. Sembarangan ito ribikanta na nonday sul-sul na matakapin na kantahin tayo. Ngandra pa nga na abiba ka nanuminga bida nandina awakang bautan ni na bukay kanta ng bulan ni Solika na matakapin na kantahin tayo. Nakuti kanta nga doon na tikini bola tambo baka totolo na Matthew tingkatolu na kaya na tikina nga rusa nga bul katolu na matakapin na kantahin tayo. Nung ulutang at yung nga na ulutang alakalaka na matakapin na kantahin tayo ng bula bubuhay. Na singa binakantahin tayo. Tapi ko ito kaya sama ito kunuba ng bula bubuhay. Haleluya. Kabi kaya na was ni Chloe na mataka binakantahin tayo. Iya ko kuya sa kamburaki. Na bunuwa binaka. Sa kuya ang ko. Sa rungoda na bosa. Sa kila. Na kena yung balembale. Asa buwa. Kabuan raw eso. So wano sanga bulu eso. So tolu sanga bulu eso. Oreda wakan romon takatiku na bida na tu bosa asa bua kabuan raw eso sa wano sanga bulu eso sa tolu sanga bulu eso na mataka bin kanday ni ko na baka baka bimbita katiku na tu bosa ira ni mai daba tiko na bikau na siapa te kenda
na singa binakandai. Nambulan nindaw soli kasi, nambulan nindaw soli-soli, na mataka binakandai. Endo na ambula, endo na yalo-yalo, se endo na bakaritaki, endo na tamata, se endo na ambula, bubuay. Amen? Giving demonstrates one's fruitful life. Babaritaki nga endo na ambula bubuay, na singa binakandai. Na yalo binakanda na saraban na singa binakanda inday na tikini bola tambugo eno na pakambimbita ka chisu na ndaw ka kamburaki na mataka binakanda inday klani la ko boli kay kamburaka boli na iteis na sila na mataka binakanda inday kay tukuni ngai luto ko e bana tambangele na wase ni tambangele kabe kanda na bos ni kaloni nda reda mai liu matai ni tambangele ana tutu ni sala kana karua na be batu kena katolu na mataka binakanda inday na bewa baka matona na kena kaba nanggele binaka. Hallelujah. Tapi ko tika samu tukuno ba nanggele binaka. Au baka bauta na mataka binakanda inday ni nandambe na ngele binaka na mataka binakanda inday baka bauta ni wasati ko beira na baka tokay nanggele binaka. Na mataka binakanda inday balati ninda baro soli nambimbi ninda reda tiko na kakya ninda kaba na matunito ni kalo ndondo membasi ka na buwa. Amen. Nandun membasi ka na buwa. Na mataka binakanda inday. Batin idabuti ka na bos ni kalo asa buwa. Batin reda na kebaka reda lesu na tolu. Na iwasi ni tambanggele sinimbasi ka kina indo na buwa. Amen. Sanga bakandu indo na buwa embasi ka kina. Na singa binakanda inday. Binaka na itay. Sinida na itay. Na itay binaka. Iyo nanggele asini binaka. Amen. Tukuno ba na itay binaka. Tapi ko tuka samu tukuna nanggele asenga ni binaka. Nanggele asini tau doko. Amen. Kena balang-balang ninda raida bakayalo. Kena balang-balang ninda raida na nonton bula. Na singa binakanda inday. Na kaya sulia be kenda na kaloy bakaya ndo na ite. Na talendi. Amen. Na isuli-suli da ba suli na kaloy sini da binaka. Yo sona ngauna na barraw nga ni bula na barraw ni yalo. Nanggele alo tigo ni yalo. Amen. Kwa mbimbi tigo kina na singa binakanda inday kaya kaya sini binaka na yalo kaya kaya sini binaka na ngele na sini basi ka na buwa. Amen. Gua na bunua vya dabuto tiki no chisu na nona vya mbimbi taka na kaya mbimbi taka bana kaike matai kakamburai ko na bunua binaka kina bala na ngele binaka kina bala na alonda mendondo mbimbi tigo na alonda na kanda da kaba na buku ni venga rabi na kanda da kaba na matuntuni kalo kena karua sa kabe kanda rongoda na bossa na kena bimbi na nonda rongoda na bossa. Amen. Hallelujah. Nambulu ni bakaronga o kai tigo berto na leoni zone na singa rombuka sa lebu na nonda bossa lai na nonda bakarongo ngai dabe bang betena no sulia na kalo e runan delinga ngai ndoanga na ngusu kena balambale santondono me lebu tigo na nonda bakarongo bakarongoda na boss ni kalo na singa lebu binakanda inday katolu tukuna kena boss ni kalo asakilana kena imbalambale. Amen. Na kena imbalambale ngango na no mudakaba na no mutalay rarawa tamata sakilana imbalambale ni boss ni kalo yana tamata na dabu kalawa na dakaba ko enduna kaya bakambauta na singa binakanda inday. Kena katulungan kay labutan na bosong ko kaya asa buwa. Amen. Hallelujah. May natulu na kakilea kay basi ka na bosong ko asa buwa. Napunong ko biyan tambe kina. Kay tukuno ko soe buwan raw, soe buwa wano sangabulu, soe buwa tolu sangabulu. Hallelujah. Hallelujah. Nakabiyan labutan tiyo na kalaw na singa binakanda inday. O ikoroni buwa. Iyo tolu na wasi ni buo iko na ndambe kina. Amen. Tiko na buo na ndambe na wasi ndo na ndrau, ndo na wano sangabulu, ndo na tolu sangabulu. Enda na buo kede. Hallelujah. Ndo nga na wasi enda na ndambe kina. Wano sangabulu, andrau, wano sangabulu, tolu sangabulu. Buo kede. Iyo maka wasi. Tapi ko tiga samu na wasyo sila bonda beto kina. Tolu sangabulu, ono sangabulu sendrau.
Haleluya. Ya endo nanti na mena lutu weekenda. Ni sana lutu nanti na go. Na nonton burun sa lutu weekenda nanti na go. Na senga suci ni ko lama ke baka endo ay ko reda ni ado chuko wanan raw. Amen. O isaraw tamen raw matoko endina na soli, endina ko na lotu, endina sa raw tamen raw. Ona senga ni lomataka ko ya ono senga bulu. Nakanga ka batul senga bulu sesanga tegi ko. Mo sabi ko tiga samu sesanga tegi ko. Sesanga tegi ko na ono senga bulu, sesanga tegi ko nan raw. Haleluya. Yo vinaka mentantanda metonga vinaka ngana bua. Yo menta sesanga tegi kenda na kabinaka na taudoko ya nandrau. Haleluya. Tu rabi ko tiga samu sesanga tegi kenda nandrau. Batana kalau sesulia tu ko nandrau, ndaroni ang mama nandrau. Na taudoko ni kalau karonika. Haleluya. Endo na wili. Elebu dake mai verau na wili karua. Ondrau. Ndraumbiu mata ono sangabulu kitulu sangabulu ya nga medio sangabulu. Haleluya. Kena balang-balang na dapat bebos ni kena kalau. Haleluya. Na kalau e bina kata serangan na binaka. Mentata kama na kabinaka mentaro ni sutaba kina na kabinaka. Kalau singa talaga bina kata na sini tu kunida na ono sangabulu. Sini bina kata la ko mentantambe chuko na dio sangabulu me rombiu matango. Kwa vina kata serang kami ko nandraw mo, adhoba nandraw. Kami ko tiga samu, adhoba nandraw, rawa. Iko rawa, but hindi boss kina nakalo, you can reach 100-fold. Amen. Yung kay talib yung nauti-uti. Nangonang kay tubo-tubo kino chisu, na wili-wili. Kwa sini tiga buna tulus sa ngabulu, tiga buta lama ko nandraw. Ndraw, ono sa ngabulu, tulus sa ngabulu. Baka tamata kena da wili-wili bango da tiga buna lalai. Tolu senga bulu, ono senga bulu ndrau. Nakalaw siya tiga buna ka ndrau, you can reach 100. Tuno ko iko ni tiga buna ndrau. Iko ni tiga buna ndrau. Kaya lako sambu mana ono sa bulu binaka tolu senga bulu yo iko roni tiga buna ndrau. Tuno ko tiga sama iko roni tiga buna ndrau. Orawa. Kena balambale. Soli sarana kena binaka. Zakama na kabinaka ena mateni tu ni kalau kuni ba kawele taka na taka ni kalau kuni ba kawele taka balata nandrau e chiko kina nandrau e chiko kina wakasa so mantanga bo na kalau warutor nando solya bakang bauta enta na solya na kabinaka tundua ena mataka na kanina enta to so na maso turanga ke mami bakang ni binata ke muni ena no muni bossa ni roni buke ke mami ena mataka na kanina Kimami baka binibina kanu kimani sa wata ki kimami binaka tu. Mi kimami roni sulia e adhoba nandrau. E na mataka binaka ndindai. Kimami katale matamuni. Buke kimami mendina be kimami na muni bosa. Binaka baka leo turanga behirna. Solikana mataka binaka ndindai na mandrali na singani na katini kena vete yaso. Ni na bakalong atatakan ni mamimbula. Turanga ena mataka binanda. Wala siya bigyan ni nababi ni binaka. Leder na eda mo ni Jisu na ibakambula. Hallelujah. Lako abig nga rin daw ni Bingkarabi. Ikirito nga na mata sermin doon na serbi kenda. Ena mataka binaka ni ko. Au name tu kama kasarang nalinga
Amen. Donan rau tini kawalu na tikine ros ngabulu garua. Ena mari kanawa se tini garua na tikine tini. Kana ibolo tambu. Kau tevi tamai batu sata lengo cisu na batu nga koradata. Na mata ini vale. Saya go mei bagandei ena tutu ni vale. Ena mari kawa na tikine tol ngabulu galima kina bas ngabulu gandua. Na ngau na kakino cisu tomai lagamanda kita ikan dua. Ena lama ni ngau na rato soko kina na tisepeli ngai lama na taba ngai lama na uolele rato sabai rayaki na tisepeli sala lama na waye na lama ni wanga rato sangabango sasana rato ngai nanu mama ina cisu tokanga ena lama ni wanga o koyango menda tula khwa to ngai lebangan rati khoya sangai lama ya se tuba kingo khoya e buno do khoya na Zangi ruru wasa wamarabu mai o sengani kila e vida na nots ni zangi o la duru matiga na sengani dai o sengani kila talanga na bagai tamera ni uwa o dongati na sengani na kango kila o koya do nga sai koya hey Jesus
sea en dua na batu niang. Sa pirita kio ti tua ko na yabungo mai sayoni. Kango sa baka tobole oti, baka tobole ena une, baka tobole mekana volcano, baka tobole ena tangilamba. E laurai na batu mo ko esanga ni baka yabala ti dua. Koena batu ni yabu ni bale metunde. Kale mo tamu sama nondro rusu mo luga bitu kabaka esanga ni tarana bale ko choba. Esanga ni kena yabu. Esanga ni kena batu na turra ko chisu na nomu bale kena nomu bale ena yaba bala ena lutu ena karusa yaba latina na tumbula na tisay beli etini karua kena tonda ko talaga ni tisay beli ena tini karua ko tini ta ko chisu mai yago na biba ka yaba latina biba ka dadani eran ro oira na tonda ko ni tini karua ka vivo chisu kai kadibirto men le tini karua raida era sala ko irango e pagava po kemundo erto sota batana ulu to to itala nona levetin kerua erto sala ko mai endo na isongo ni non to isau ni taro ngai la ko pita mengale ba madala ta ba chisu choni ono sanga mulu ka walu ena kai bia kaya o choni go turanga ke mamisa tobole ana be ndreki ni bulo to ko na batungo ke mamisa kila o kemuni ngai kabango koya me ke mami ngai la ko tale liki bei na ke mami kauta kina na nei mami langa na langa ni bupale na langa ni tamata ya dua na langa ni lotu na langa ni zone na langa ni sel ibei me ke tonga i kauta tale kina sai tisu sai koya hai rakini no mumbulo lago duruma nan rakini no mumbulo lago duruma tingo semani pada mana kana renre semani pada mana kana bakai tamera na kana babaku nan raki go osotaba kina raki osotaba erauti chisu ngababinaka kaba kau kila ni tiko ndo nan renre osangan rawan ngai lago duruma malala no mindambe siro mai ke menda mai masulaki ela singani tua baka dine takani chisu do nga ewali ni lotana Kabwa Kala tinggal ika bersama di Saro Laku mai ibu anak batu deh Air lagi kena Sangat di Magawati Sangat di abala kamu bubale Sangat di abala kamu butaka Jesus
Haleluya. Lebo na raba kiri alamasha. Haleluya. Ike menina tiko ni namu kamu ni sorgo. Ebo la tambe kaya ni kenda na lago bolia na bakang bauta sengan na rai. Wakila sesera matatara nilingai choma. Eva kata kaya. Because God always begins from the inside out. Kando zada kalau. Marane tegi busa baka tegi muna na clue. Ena baka utianga na clue ba tegi ko. Tabaka soso tegi raman na kandar tira get ni sili dai. Krea moni taratalena no moni ndambe. Na balebu na moni Ramadan ndo moni klon sing ni kuanda. Tabaka soso tegi ratuna nanda to mata sere. Doana ulutanga elekona postu kina weekenda ena singele mendindai na sala kinambula ganga na sala kinambula ganga tolu tigo na nonto tiki ni bolo tambu ena posu mbale wasendu na tikine tini ke bakasa mai temakiko endua na tamatala mombese nga o senga tale ninga iba kambala buta mosoli ulumbale se matukuna ngongongo e kai tiko na buku ko sa bakan dinan tak ni randa ulaga mai meramai temaki koya o ira na tamata ibala bala ni sa tiko koya na nona loma nimbai na klu senga ninga ibina katoko me baka lusi endo na nona sekondi ni baka mazala baleta na libunga ni nona baka mazala ngai baka mazala tale tinga mai na tebo sana utinga asale uti tale nona baka mazala sada mai bavi kuita kitale tuyani e kati ko ne bolo tambu keba kasa mai te maki ko na tamata mombese nga zabu tamata ke yau me umbese nga karuni tiki ni bolo tambu na marika na wasendua mai na tiki ne tin ka na tiki ne tin kalima na ngau sambiu kino choni na bali ni bebesu kane bolo tambu chisu sangai tiki bu melako kabu no boli ena yasa seba kalili e ronga na kai bu no takati o khoya do bebu tuni do bangamba uta na itugu binak sabu teman-teman apa teke yau bebu tuni bangamba uta na itugu binak kena keni katolu ni tigi ni bolo tambu na luka na setini na tigi ne tini kadiwa kabango chisu osa silebe ke mundo na kaukawa mundo mutukir lo na ngata ke na mbati masanga do na rawana kaukawa ke ngani meda ena senga ni dua naka ena ya me ena rawani rawati iko ena senga talangani dua naka ena rawani rawati au o setani watakir no na lawa todoko e senga o chisu sa silebe ke na dodon na kaukawa menda warata rawakina na zaga kani buto ya na kaukati okina na sala kina mbulanganga na matai ni kaya buno takati o chisu do bebu tuni o kere ro mananga ro nga sikero ni ro mole da mai au kota mai na baka samango na bebu tuni me boma dala tanga kila ni lebu sakila tu na mbale ni bebu tuni na bebutu ni ninda tara ena baka samani na degrees oko endona na wall sangabu when we make a one complete round that is 360 degrees a quarter turn is 90 half turn 180 3/4 turn vida 270 gai na full turn ya oko sa tolunan raw ono sangabu okay au tingo mai buro yau o saraida na dha kei bura o sakatali ni bina kata meu wakila o saronga tiko nei bunau o sakila na bebu tuni sai ko meu sabanga nanda kui bura nga meu sala ko bangan dua wana klu ni watungo e bura ko sarangago it is a 180 degrees turn from bura wana klu o sala ko tiko wana klu ena luke wase tini kalima na tikine tini kawalu e kana ibolo tambu gona banua ala ikile yala na kina o kona ngone vindroi ge kabanga koya au na iya
kalesutale veitamangu. He made a choice, a decision. Na baka tulewa. Esengani mai baka tulewa veikanda ovura. Esengani baka tulewa veikanda o setan. Enda baka tulewa tako kenda. Menda salako wana klu. Esengani tukuna ngakoya. Au na iya kalako veitamangu. Tikine rusa ngabulu. Engai kale bola tambu. Asa iya kalako. Asengani tukuna wale tonga. Ni sa kama na baka tulewa. Tadabu ikalao. Asa iya kalako veitamana. That is true, genuine, perfect repentance. Yana vebu tunindina. Au koto mai kina ngombale te lebu na tamalotu. Esa tiwe ke gai lesu taletiku. Ninda pagalu tuda nandina ngona ndrekini alonda. O kenda na sengani lesu. Kabe konda bitiga samu nyo kila nandina ngo. O kemni na sengani backslide. Lebu na tamalotu backslide. So event baka binu na kasoro sali sumai soro setungang go mai wura. Ni saya do ke. Galay baka ya malati utale. Na bura. Sa oti na 180. Raidang mo. O koya na bebu tu ni sengan indina. Bebu tu ni lasu. Mesa otia ongai buki tale. Tolunan rawono sengabulu. Ongai lestale. Nangauno salis kine ke gone bakan dina ni kaya kane bolo tambu. Ena wasa bai malambale wase rusa bulu kono natikina tinigandua. Prongoda na kaya kane bolo tambu. Mebaka salistale nakoli kina nona lua sabakaki no yau na lia o sambuta otimai na nongu lia au ngai bina kata meu lesutale na nongu lia. Maka so manda buana klu. Oni raida tiko mayo talaya buno tingongo. E mane ke tai tu binaka. Nangau na le sukino talaya tu stale. Sa senga ni ngai talaya tu. Oni raidi talaya tiko mayo lo malangi sarede tiko mendo na kolisa taung bale tingongo. Buki manda bai konta bitiga samu sapa ka vida na no mubukidi ke muniti ko mukuli. Wala haba senta. Minta sa tigo bakan duelona. Kuna durusuka. Kata lebih konta bitiga sam senga ni bale ni bebe sungo durusuka. Tigo bakan dua. Yana kana po sa bale. O pita na karuni no na ibola na waserua. Na tikina rusa ngabulu, kina tikina rusa ngabulu karua. Kati wa bango pita ni satu endo na tamata sakilanan dina. Sangai lesu ta leo koya. E kati wa pita birni songo lo tu mai sia lai. Vinna kada kinga mo aku ni kilanan dina. Keba kanda satu rawal lo mongo. Otia mena kai lesu ta letu mana ya kati pita benda. Atuna isa abinda kala kinga mo kuan se durumai loma se komandani lei wakasangana tala se na taka ni kalau o se vien utumata bala tanga kurio tigo pita na tikina rosa bulu karo ni waserua o iko o sakolitigo gai entra katalo pita o iko talenga sabua kauti sa sili otimai o tia ongale nunu tale kina soso sarani tombaliti kondo na ulungu sakoli na bangu sabua katiho. Baka sau. Kabua konta bitiga samu an buliken daru na kalo mendaru tamata senganin daru kuli senganin daru waka. Haleluya. Tabasa sumanda bero na turang abe kaningo. Yana waka sama ni vebutuni. Kona vebutuni dina. Kena vebutuni okoya esenga nindina. Kane bola tamu do Wangambauta na ituku binaka.
Pagambauta na itugu binaka. Ni kalau enda santa urong ada pagabunga na tigini bola tamu. Enang ngau nanganda solimbula kina. Ndala kona Roma tinika ruana tikine tolu. Na kalau ko yang gai te na bunia londa indua na ibagarau ni pagambauta mo teki bukina. Esanga nyo pagambauta ngau tiang gai bitu kanda mendala ko tunga pagabe Italia. Baleta na kalau senga dibina kata mendala stale buru-buru. Yo kosa sulebi kanda indua na ibagarau ni pagambauta. Na ibagarau ni pagambauta ya. Ena matai ni choni na waseli mana tikineba. Oira tau ko sabaka sudumira na kalau. Era sarawa ibura-bura. O kemuni o yau. O kendaru o bura-bura senga ningai tu tonu taliti wa rawati kendaru. O kendaru mendaru rawa ibura-bura. O bura-bura na ibala-bala da. Yana kakati wa na iboltam. Oira kede sabaka sudumira na kalau. Oira era sarawa ibura-bura. Gai tu ni go na nondang ganga na bulang ganga. Endara wai bura-bura ina ya nambula ni nonda pagambauta kona pagambauta tabuta tigo chisu do bebutuni do pagambauta na itugu binaka na kena raidi na pagambauta teiba kia metumbu ya enongu nonda raida na kena tumbu arto bia bele da kimbe kana tisepe li kortu lo taleani na luketin kabitu na tikine lima arto li kere turang ni bakale butaka na neto pagambauta na kai bia ka chisu sang gore singone nungu itabi. Nang orang andu ala ko maiki na yo sa sulit tu endua na ibaga raw ni ibaga bauta eno mundo itabi o ke mundo baga tunggura o sa sota kata lamanda na kalona sini dai nang au nang anda solim bulaki no o Paula o ko baga matata ka saranga ber na sungolo tu mai Roma e kabango Paula rondo romada na ibala da sa sengatale ningai tigo na nona kaukawa memai baga tulewati go weekenda. Sin is no longer our master. We master sin. We tell sin no. Sang. Lebu nangauna da daw dengu badu baga lebu. We kemami ni taltala na randi ni taltala we kemuni nangase na randi ningase we kemuni ni tambangone. Zorubu nongone lewa sabina kana lako mai menda mai lotu nda kila saraba bina ninda sale baka tabu bulita kana lesoningo o koe baka tabu bulita kana misal lutu rawati ko enaloman me kueni ngai baka taka ndona turanga ni banua leu kita wati kibu mai du dona kana nona iro sotanga baka turanga ni banua leu karuni turanga ni banua leu e basungai nakor. Endo bero na turanga ni bono lebu ya sala ko me samaya do sartu menunggung gasini lut. Utinga ngai buka tali tumba. Sangas tu ni lut. Do lu tak sanda bunau buka tali tumba. Nangone buka tali kini tumba. Endo bero turanga talanga ni bono lebu basu nako. Laka no kamele redi ko sabato ngamay o ko no nakai sabato ngamay ngo sambay to ngamay. Amani tu nang ngai no ko inga si o kemini ni sabakan renre takasaranga. O ni bakan renre takasaranga na kena bunu takina kospel. Mera lesu mai na tamata baleta na tapa oi ko anda buno taki chisu go sala kimbedi chisu ena matana butu ya na makaki na weekend ninda satigo lomango o ti anda ka indingi taka menda lesu tale menda kaku ni baka tulewa weekend na ibala matai ni kornida na wasetini na tikine tin kerua me barra di ko bena ka kosa na numa ni satunde dembale ngamai telebon ngau nanda sanda utuna lomani lutu dan gai baka dembati ko na matanda wira nga nanon dalio ni lutu sebir na tigo metu tumba mendan dong gai dusira baka lewira ko na lebungan ni nonda raidira singa ni raida nonda ngau nisa talai sisi tu orto gai kinda mai orto ya o sale udu kalabutu nonda nakon ena karuani kornida wasetini ka andua na tikine tini ka ba kati ko bango na ibolo tambu ni o setani o koya e baka matalia tagi koya me baka na irerai ni angilosi ni raram dia senga ni angilosi dina me baka wala nga angilosi ni irerai ni angilosi ni raram matai ni pita wase lima na tikine walu kati ko bango na ibolo tambu do yalo matua do baka tawa sabela ko kiboli na kemundo meda na tebor sa tangi boli me baka na layon sa baka sangara matua eso metiloma
World Harvest. Na teba rokondo beta maki. Ete maki kenda, vereta ki kenda. Menda da kava na kava. Menda lish, menda lakotani mai vale ni lotu. Menda kakua ningale sel, kakua ningale zone. Ete maki kenda, menda lako, menda lish tale bura bura be koya. Ia na klo, e kane bolo tambu. E na wasa mai male wase tini kabitu na tikine tolu. Ni daruta tiko na buku na sileva endo baka tobole na kurangele. Iyo na koula baka tobole na lobo mbuga wanga. Iyo na yalo ni tamata na kalo e baka tobole. Ako endo baka tobole na yalanda. Te boro te maki kenda. Kalo o koe baka tobole kenda. Awili ka mandabe kenda ndo na tingini bol tambu. E na matai ni koronida na wase tini katolu. E kati o bango nei bol tambu. Sa senga na veretani saya do be kemundo darmada saraba binakango e senga na veretani ado tigo be yau e senga talindo na matanga libere ado tigo be kemni kabango na o paula bere songsolo tu mai koronila senga na veretani ado tigo be kemundo ronga da mandana kanga itaraba kai tigo na bango koya o koya saborata rawa na tamata kena imbale na vere todo koe yado be yau na vere todo koe yado be iko o yau bata kei kemuni enda borra tarawa sabia matata ya gai kati o bango ne bolotambu saya lo dina na kalo o koe sandau sa senga ni laiba mundo vere taki baga le musara me bakata kana ibaga rau nino mundo koukoua e barau taka na vere e barau taka talanga na kena ngon sala mondo wasota rawa kina o kreiro tale mandanga nanga se ko rusenga ilis mai tolong mai durke ngas se watu ngas dondo ndrimikel rona ngaki duango me na matata ki setan itu rotu vina kame telebu isa matata ketika nak keluar tu main nanti lagi. Enak penawa sendua, tikine orang kina tikine tini kerua, mata ini nona lakomai, setan. Kalau kau tu main setan, sangkai mai ker buana kelu, satu nggo copi. Salah kau main setan ni. Salah kau mai barita kira na lubini kelo. O setan italang ala ko tumay lomaya. Sangay taran na kelo. O tumay bay. Tuno ko yaw bela ko kitunga na buru-burong ko. Sebenarnya ni semua pengawat besar saat kata lemay na kelo. Oy karati ko may nanunggut tamato chope. Setani chop. Wangarati ko may nanunggut tamato chope. Tamata lang donu. Tamata sekanindo na dala ti ko wa. Ko puno tagi ko na lo tumabalangi. Holiness sama ni kau setan iyo baleta o chope o ni sember ni takama mande duna ka bora nangau ni takama kina stava koya nanrende ya serang na banu sana bosa bata tata ki kemunikina o ya uno sakalo sala ko setan sama itu no tuyo to bole manda mo sereka buah eso na ibala kau eso na ka koya me ya la basara na keni ba tangende ni ora kabangaya kona no mutamatelo do ngori o cosa na bosa vada taki kimani okay dalos tale na mateni koroni da na wasetini tikine tini katolu me baka kane voltambu es e alon dina na klo na sangani levi ke mundo do vere taki baka le musara me baka na iba rau ni no mundo kokoua gona iba rau ni no na kokoua ni vita ko setani gona iba rau ni kokoua ni vita maki na kokoua ni bagambauta nei chope kokoua ni vita makini setani kokoua ni bagambauta nei chope salah ko mayo setani ro salah ko batati ko mai kena ano na kokoua ni vita maki ni ngol mata kamai sa serka talanga mayo chope na levu nino na kokoua o yau satu na klo o sangai reira
Oh, okay. Sa elele sombuna no na kaukaua. Ni be te maki. E levutiko na kaukaua ni no na bangambauta o chope. Ngau sarai da kina. O sangai le stale setan o sangai ka. Setan. Sandon. Au sasoli chope kinalingamu. Iyo lako terana kaba boli tikoya. Na deal ngo kuanga ni terana tamata. Touch everything that I have blessed Job with, but the deal never touched the person himself. Balata lagaba. Sabarau takana nona kukaua. Etiga da kena kukaua ni chope. Etiga rana kukaua ni setani. Ningai baka na kalau chope lako na kalau sakilatiko o chope o chope ko na rawata na kukaua. He will overcome. Okay, dosu kita level lemuri. Lako ne karuani waboki. Lestale o setani. Edaba. Sembra di chope di komai. Io. La kabatale mande dona kai musi dake. Okay. Redango. Toli saranga be ko na tamata. Now I give the person himself to your hands. Tarana yang ona. Na deal kuanga nyo kautatani na nonula. Keba kai tartara lagi kendo setani. Esakani rawani kautatani na nondambula. Balata na lewani nondambula. Etigo buana klo. Ninda kilai kenda walanga. Ena matani klo. E magarua. Lako tala setani. Tara saranga na yang ichope. Wati na mandanga kaya. Posa patata kino mukalo. Merawani o mati. Bukita lo chope ngai kabanga. Oiko sabo sa mebakana lewa lilia. Enda nama kanga na kabinaka. May wana klo. Sangani nama kana kanrende. E baka to bolikin nondang bulan ni bosata. Meron ni tumbu dake kina nondang bulan ni bangambauta. E rongo dia ngo wall harvest. E nei talano ane chope. Dona kanda dona menda tombokango. Ni gai lako mai bi kanda dona bi temaki. Sabaka yoti ko kina sabaka yoti ti mai kina nanumuta kina nunguta. Nindau vosa ni yava mai sona ngau na baya ndendre na mosi ni ga yava ti o mai ya o tai kila bina katiko o kenda na rawata. So every temptation that is going to come your way, we must fully understand it carries the divine permission from your daddy and my daddy, because he knew beforehand that we will overcome. Baka sa na clue. Kaya magkanda nga lang katali tiko na ngaunango sa sangatali. Mendang nga imbita katali ang dua. Tapos sa sumanda verto na sa baka raw tiko may ubata para. Wala ka mandangan na ito na tinibol tambu. Okay, darong ito sarababi na ako. Ukibay ko ang damit ko samu kabuan, nangaw na saraway ko kinanada. Kaya rongo na nakakayo chemesa. Chemesa o sendua tikinetin katulo. Ni sanda uverta kendua, mekakuni ka sanda uverta kia una klo. Ni sasenga ninda uverta kira una klo kina kada. Asasenga ninda uverta ka endua na tamata na klo. Na klo senga ninda uverta ki. Usakati ko may dake. Na setan ninda uverta ki. Na klo ndo daba. Ko e baka tobuli. E baka tobuli kenda nga. Senga ni verta kenda. Okay. Ronga na tikinetin ka ba? Ia sanda uverta ki na tamata yandua ni sabedei koya na nona ngarangarada kambadhani koya. Ni onga eleindo kwa ninga imbeitaka na klo o kwa mandanga imbeitaki setani o rau da kabanga na non rau job number ya na no munganga kina no munganga na klo sabaka tawanoti sa tibaka o tibi kendaru mendaru tombo kawalanga mendaru kila ninga lei lutu endua e kana ibolo tambu sa senga ni ninga beitaki na klo sa mandanga ni beitako setani. Enda sambeita ki kenda nga. Sabe vei kenda na nonda ngaro va.
Sabuta bate ke yau ngaro za. Ronga kenda ni toke ni tukuni bango na ngaro za. Nonta ba kasama sa lakutunga na negative. Lebo shika talaba. Ngono mantangan ni lolo. Sebera main apa? Sena tolu. Usara ida na kakana. Olai breakthrough. Nakapa ya? Ya na ngaro za. Beba kau sakau ti sosa komeke. O tinggal lesutale. O sambiu ta main ngunu yang gona. O sambiu ta main ngunu yang gona balang. O lentambe wale tuan na kenra maliwa. O sambo ida tu. O se bilingan ni matani wabo ki karua kene ketolu setarayan. Gai kaba kalima artu sasengan ni gai katale me solia ni beiko. O sakanga mai. Ngapa ya? Ya na ngaro da. Haleluya. Ukimanda be kwanda betigo samtar na lingana kawa sarau teman na ngaro da. Dasala ko tani may ng bulan ni bala ta. Tobak ko lang anak tulong na tingin ni bala tambo kaya tugon ito may daki. Ni bala tambo talang kaya Paula be Timothy. Ni bunaw takiti ko na holiness na lotu babala ni. Timothy. Na yabunde ni kalu satunga. E na tumutale mai sona be matanggal yaw. Mo kilawala nga Timothy, duang na yaw. Sa tira watungo, sa tiba kira watungo, ya ko na banua mondabo kina. Warong na yabungo, nangaw na warong kina na yabungo. Kati ni bolo tambale to irto do karata buta na de chisu. Merla ko tani mai. Enam bulan ni bala. Suri tira to sarti na worship team kera nirto ngole kati mai. Na Matthew no asebi tu na tikine rusang lugan dua kina rusang lugan tolu. Na siang ni duru kina mata ni tu ni kalau ira kati go be autorang. So irang ana lotu CMF, so irang ana lotu AUG, se na tamata pambulai se ni tal. Rau ni tal sartu ngango, oni senga tigo ni kilan, o le mala tatigo. Le kapatali tigo se ni tobo, oni senga ni reida ndondong ana kru. Ya kon to le kurang bikina ni sandure na mata ni klu, na kabango chisu. Ana senga ni duru kina mata ni tu ni klu ira kati go be autorang. Turang ayo tal. Odo bunau. Sando ni atu ngori na karekile iko kino ira na leoni babakos. Yo na kau kila, na kau ndo da kabar senga ni reida. Lako tani be yau, au sa senga ni kile iko, balik ko sando kitak. Nai bala. Talks about holiness of God. Ikuwa menda sanding itaka menda salus tale mai wana kru. Wangangarati wana kru na singin ikuwa. Ena be songo lo tutodo kana yang ni toranga. Tale be yau na kai ko chisu. Baka matatakabu na maramani Samaria. Now, reida. Na kru ko yalo. Oira sabia lotu bua. Oira dudunu mera lotu ba kayalo kabakaindina. Ninda listal na tikine rusa ulu katulu ngai kabango. O tamangu ni kuasa baka sangangarati. Na tabai baka sangara saratinga. Kona tamata sa lesu bura ni sa kilau tina klu. Oira siti ngai lomango sa backslide ti kona elonra. Sa backslide ti kona nonra baka sama. Na tabai bina katana klu. Lesu wale ngamai menda maingarabi koya baka yalo kabakaindina. Rendre taban dalago di rumah. Ulu ni banua daba, semani baka daba na kena dere. So e baka totonga ni koe tingona i bala-bala. Sabi ambito tingona i bala-bala. Nangangandre niango, nangangandre ni mata. Na kodo, na bendusi, be baka dadani. O bilinge resombu na tamata. Sabi na kata tingoma ambito tani ngai senga tingona ni rawa. Duanga na kamenda kila, kona seren talanga tingona i mata ini. Chisunduan duanga. Kau ngau nanti laku kina nda rabi kina buah, kau nang kaiba kasro sabata kina. Pina kata wale ngau kau menda laku mai menda main rabi kau ya, balik nai kuasar ngaya nai naki, ni nonda ambuli, menda semati kenda buah na kelus sebango, meba kantar ngau tadi kau nalutu bapa lagi, ni sa sebab kau ya, sa nama kata lenga bikanda, menda sebab, ni sa kelus sebab kau ya, menda rabi kau ya pakai alo kabak kaintina, dah tu dah kemantan di sini kau. Na kau via kai tingongo. Menda le suala nga mai menda kila. Na inaki ni nonda muli. Menda ngaraba na klo. Menda baka loma bina kata kana klo. Kuata le ningai baka loma bina kata kibura-bura. Peke mami. Peke muni na ngase. Na nau. Doraba una ngone alewa. Ni osa lotu saraba ka binaka. Baka marau taka tiwa na klo. Menda baka marau taka na klo.
ya saranga nainaki enda ambulikina. Semani badaba. Semani baba. Sokolo tu mandawa. Jesus. Kini soklo wala siya na profita tugu ngai magalu tumawana klosea tugu na bayar nungu tamata na Israel au na meuna live hira bagada meuna bitir tani bagada okona nungu tigo meuna da kamabiko Israel na kawa da kamabi atima na katalanga wa da kamabi shepo ini roga da wala basya roga da kangai kana klo osea tugu na bayar Ana sangan ni pangatarana ya lo. Meu tumbuni. Palatango. Osea kamera na nongulo lama me paletira saru idegere sara. Nara kilawa langa nainaki ni non rambuni. Semani badara. Semani badara. Ela mani kena na klo. Come on!
Tumandang na tisipil, ito lang ako naman ako sa Hey, tua na singa, na besa mai. What's up, man? Can I sing along? Jesus. Hey, na sauma. Come on. Daya matagi kenda mo. Sosodagi kasong solo, diba? Sosodagan na klow. Hallelujah. Imbaratiwan in the sukan, singin nilay. O tutingan ni Bispray Tibay Kema. Nambulan ni Bibutuni. Kiro kasi, barapanduan niyo si Bibutuni. Nakama napakatulawayan singin ni Kuwa. Napakana Bibutuni at nakama. Kona mo ni Limroy, nalangamay sa langamay pantua. Batagay kemani, enda sabi mo tunioti, oti ang ay kukuwa na inre kay bura-bura, nasalis tali, sa bakay loma-loma rotunga, na butu-butu rotunga na ibalabala ni Nandambula. Ena, langat talibig ka dito na itali ni Sir, ito nang kailangan tati ko na worship team. Kaya bakay sembera makandua, kakuni makatalakanta ka ng ulo ko. Kung ang muna pinakandun doon, ninong mo may, baka iyo kinabay chiso,
Beleta mukua ningai rawai talitigo. Ena be rawai nei buru-buru. Langan serengo dito na banuan tampiti kina. Lau saramay rango. Obina kata mendaru masubat. Embera ninta suka. Ena matakan isigan inay. Kuat taliningay bang embera. Sabaraw suka bekan na sumbon. Selitiwan na kalo ng alala. Balita sa ruide de resara na nalala. Marawalo malangin, hindi walang anayalo. Elesu ko anak. Seni badal kanan umutigo na singali bendelay. Nakalawa kilay kanda mamina. Kau tamay be koya. Anak kadini be sire dili sisi. Watagi koya. Nakalawa. Sabi na katatiwa mamiutang ka isang atiwa ni Rawa. Esurati ko Chisu. Chisu binaka. Tubakan dua lama lagi. Nasingan ikuwa malata. Kerekoma na nomu bakan tulawa. May baray taki ko, may bakan takila iko nga buwan ako. Chisunga. Namuiwali nila. Etunga be chisu. Laiwa menron na wai ni matamu, kenron na tiwa na wai ni matamu. Jesus. Sulia bikan ando tali ng alala. Oti ni kenalanga. Kakonya rere, kakonya madua. Eso sa bagay malati ka di manalo tapo ni kalong na lako sa bungay. Waraki ko wala nga ni sergo. Nakalewa. Baka susuta ka di man naklo. Sinsong di umay na. Mara wala malangi. Mara wala malangi lawan na mula baka yun sige ni. Baka sasaw. Baka sasuta ka talaga na klon. Kung sa mga umay na sige din na. Susuta ka tiyo na klon na balita ng bulan na kantar sa nakawag na makatulewa. Nakawag kalaw may buwan na klon singin nilay. Reda ni Lewin, buti ko na way ni matanra na singin ni kuwa. Way ni matabi na kangur. Non rutin mo rin baka tawa na tiyo na klon na natabay. Way ni bola-bola tuwa na numungan nanday.
enda wakana numa tu na klu mena stabi ko tu kina na singa yandu wakam bau tangana itu tu binaka terhoda tu na singa ni nai bebu tu ni taka da kaben dona wakatu musali sumai sali subandu wana klu iba muri wana masugo turanga cisu salam mai bikin ni au bahkan dina taka ni utamata i bala au baka binaka na nona mai mate cisu merawa kina be au me baka mboko di nunggu bala solitalana kina be au nambula eke nambula tawa mundu talana au satingon ena singa de nai au sandola bana katumba ni alo au sasureti kemeni turanga cisu moni turmai ni main tambe ene tambe ni baka tulewa ni nongumbula ni liuta kiau ni kuwa ni mataka kena be singa kedanga ni nongumbula haleluya turanga bina balebu ya nanon masu ni baka tutusuru na lube moni ena singa ni nai turanga ne ala kambu ni ngai liuta kira ni marira merabaka tabara bebe nak nanon rila lako ena buru-buru ko meseswa me dava na singa onina le stale maikina e vaskai ke mantiko ena no moni lolom na lolom ko singa ni sulira buru-buru ke na baka dengu talenga singa ni sulira buru-buru na baka dengu tundun tonga be ke mani sande ma me wata tigo na singa ni kuwa ke na be singa ke danga me kaku asaranga ni mundo amen ina ka be ke mani to ko na tingo ngoni dapat dapat sorto sa tingo ngori orto nantoni bingaram kera ni ngole mananga wang ko na sangbi mawi ena samni matawi ratanga ndona meniti mera baka matala be ke mani nimbera ni kai ngole ina wale usara sasuka tiwa be kanda na songoni ina wale usara na yado mai ena singa ni nai Au tambe tu
The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit rest in all of us today and forevermore.